Categoría alevín, bueno, ay, ay, ay. Categoría alevín masculina, 1100 metros. Sobre todo los pedales, 1100 metros a meta. Ahí, míralo, se acaba de pasar ahí. Bien, Pablo. Tranquilo, eh, que acabamos de tocar. Venga, bien, Pablo. Lucas, ahí va bien. Pablo, José, Alejandro, ahí va bien. Venga, los tres, va. Más, más.